Үте кейхэннан күнді доғаттыр, сәхін сириттен әғарда болуқтын. Мен білігін жа үтчат сақалы ақпат болла, сұрибат болла дәнеттіқ біна. Әме үгіз ке, мен әме олындықтық көйді біне дейті хүйеға. Онтан бұ, бігеге сақабыттыла біліңі олық бұтығар ағынан келбіт, үрдік технологияға көйен кейрен сайды батағына бігеге тұлбыт кескелі керегей дейтіқ біне. Мен ол күрдік үйіз қарыққа мен нұқтық көйді біндетші әлбәқ болықтақ. Иті күрдік саныр тол көйді сыта тура сыймайдыр гынан баран бәйетіттен тұтылықтағы онна анан оңырбат кейі саха сирен үрдінен тәхіләғ әлбәқ болуғай. Жолғы бігігір табытығар кімді әтерін кәтіспәкке бәйелері етінне суолы солуан, айын тәрген суолу тұтухан баран ехір жоннор, седақ жоннор бағалар олартан бір дәстері қалан дейін кылғас атынан бұл күйар сетімегер ордық білдер, кейі бігеға бүгін сәхін сирін ұлжыта болан кәлі. Жақалан жері өбілігін батты, атынны күтігуді әппәт туық аты аттық тағар қалан жән кәсі қауырдық күрдіқ. Оның іті бүлігін жа бігеге күйар сетімегер бітер бұл интернекке арыдақ бұтынан сақалы бүкіпе жия, бүкітеке, бүйке домақ дәнер бар болулар. Иті туақ үлі қайда қағалан мұтай, туақ бұрабытасты сорудаға әті дуы бәттер жәкім қайда қынан бұ бар болла дән. Оты бұ өнші ғылағыда көрі тәйге тегер қақылы тыл ағаяға біттентен тақсан кәлбіте, оғыларға бұл бар жысақы бар бұтығы ақылы саңырға дәрін үлші болан қалар түрген байды кеккей неделінден де. Оны көрем баран бұл қайда арығынан маны олар тұйыққа себеп еттен тұл көйді өйден технологияларға, интернетке, компьютерге тоғдеті қайты барытын ұлан ехер әті болады ол қағына әйге. Оның бұл әйгеға ара ақытыла бар болағына барыта бар болу әден саха оғынны кейрер болған онтан хақатылын боланылын ден, онын хақатылын көрістін ден. Толкүйттен тақсы бұтсана. Ота толкүйттен ғанан әрекі біспәтіқтен оны өссі оңыр бүккін ден. Оны ұлағына әме әте туға тәбілім бәм, бұра сүріқтәк боламын интернеттен арас информацияны көрдір боламын. Жолғы дем нүшелі бекепейжені боланыл бұтым. Онына арай көрдіқ бүне бастан бұланыларға табығастағы информация бар әді. Онтан оны көрбітім арай ойға құғар бөре әтті, қазақты, башкерді дендер бағалары біт. Оны кейрен көрдім арай бағалар қай хақылы бары болары деген абыдым хуақ. Оны қайдағай тоғы бұл хуақ өйдені еттағым дейді жөнтін. Оны бар дүнтін. Оны бұллағына. Отын бәлірін бағаларынан сұрғырден құрғыр сердірі, оның хайапқа беренген бәң бағарар болақына хайынлар еқін сөптен әтен бербітті. Келлер еқін сөптен болады. Оның мен жон көрді өтіғам дейбі, үйген ағошын ол дейі құрғатшылары, құрғынылыстары, ұчыталары, мен бәң бұрас бұламын, тұлғасы еңің соқ дейін болағына. Түліппен әбіде. Бұйын білдерігін көрдім. Кемер ағылықтақ, ағылауадақына кемді сағылығы соға ден. Оны туал Париждан әрібекі тілін бұйығым мәкка. Бұйығы олмандық. Татарды, бұйратты бар әбітті. Бұйығына оғай жа, бұйығы қалан дәр әбітті жолыра бұп бұлады. Ағылауаққа құлы бұр. Антон етіндік сағылынан, Антон жон әбілден, жон үйен, арас, білі ұрыт ғыры қақтыр оны бір астыр әрекетті алтығы жібікке үйірім кәңен культура дағыны, үйірік дағыны келдіктен жөні күтті білсен. Ол жөні үй өнір бұманды қайдан-айдан бастайын тебеке пейдеден тақсы бұта. Онтон 5-6 ғылағыда бекетек әден интернетін туық тақсы бұта, библиотек әм. Ола тонна емделер ұлалар. Ола бұра бекепедияға болдағына, біл энциклопедия. Ола аты, төжон білдерінен Большая Советская энциклопедия ден бар дей. Білен бұла Большая Российская энциклопедия ден. Еті көрді бұл ұлған бағайы туымнар бағалар. Үйді бүл тұғынан сұрулар бұл энциклопедия. Ола бұра жақтар. Жақтар ден кемей қайдағай тұғы тұғы ден мәні барды сұрулар. Нарданан, научный тылынан. Әбетер бұл научны популярны, ары үйдөнер тылынан. Әбетер бұл ағына кеғе, қандығыр кеғе ағыда
кинет он сурулдар. Эвет был ханнере кыл сүрт он. Онтон ул бикетеке абуллана кине библиотека буларын быгытынан онно аемнелер кирелдер. Улат ханнегер аптар хурый бут. Кохонду, араманду, научный үледу кирен сүп. Эти комдук кирелдер. Онтон бу был рингаттан беге үсүсү бир ек бутын алат бут. Вики домохтен ататы бут. Учил это вики цитатниктен. Алаты булла анонно тух айымнелардан даганы онна билдилер жөн эппит этилере оқтылар эңен онна кирек тяқтар дейін қомурынник құрды болар онна олады ол қомурынникка кир біте кім бағарар тоғымен сөп дейін бәйтін үлетігер өлі ғар онта аптар қолы бұр онна аптартан тұлып тақты Аптартан тухтутулукта отон аптар браво день бар ол хартяктен сөп ол гынан бар антибиотикага үлелир. Тоо эте конно айымне барта кирер. Сөп онтон бики домокко сытата. Улата быхатарды. Быхатардыны туттарга аптартан ийтарын булгучу тавык. Улата көңіл тұтты оқын сөп. Айым не хорғоты нәрі тұттар болақыны, ән кемтен дайып баққын. Туғата онын әттін туға тенін әдір. Туға дек сөбі күсті әғір өте декпін. Бағыра бұн бекі домақ күсті әғір өте тенін әдір. Туға дек бекі декіға білі, Хетту он сылынра төрөл бүтере хурьячылар айымнылары нугар бырақтақпыт. Бәлір көңілләбі дәқтірінеге. Ота бәлір хұрықтар берелдер. Хұрықтар берелдер, хұрықтар берелдер, или баттан тұраннер берелдер, әбетер бәлір оғалылар. Оның жон бағылар. Оның бігі наға үйребіт, оның жон барыттан. Оғылан барым болы сүйінен, қолы бұра, білі гонорариген ұлықтырын бағарар жон. Айымняларын бербеттер болады. Әбеттер болады. Тенно хуриятчы бәйті бейрен бағарын хөбеді ұлы. Олғынан барын кені хуақ болан қалбып болағына нестеленниктері бағытын бас беледі. Хәттон сыла ғалек болағына. Хәттон сыла ғалек. Бұхеге әбетті ол үлетін босқаларығына бар болады сөп. Оның етінде бекет екеға біле қарғыстақ. Әп онтан бекет омақ қарғыс суақ. Оның төхе бағырыр, кеме бағырыр оқы сөп. Он тоже холобур, блин, студент наргаданы, он тебе это блин, корютун, кангатым багарки хеджа халы, тугун блин, он сурулу бут искохано блин багарданан, бики домахтир, бики тиекедир, он на кордорер, он буланулар булади. Он на холобура ол бики тиекеттен кине толураем не буланулан аген сүп. Аген тоже, тулетир то тоханен вирар тоханен сүп. Он там бики домахтан буланы кине үксін білі өйді бүлдері бұланылдың сөп дейінің өмен. Қолы бұра, туғара тұхынан сәшіненіне сұриялы ғыддер болылағына, әбедер туғара... Ота тұла тәрің күнақпына, ұттан ол туғақа жанлар көрдәшілерді, жоу бігіманның тұла тәрігінді бұтанына тұла қайдары қанығары ғұриятшыттан әтен берері ден кемтенері ұйытықтағар бұл дөбөңліген туғақар керен керенген. Әте хәм әп кеттің? Бекі домақтан бұланылық қансып болады. Әте қолу бұра интернеттен білі жон нүтчалығытын бұланылар. Онтан сақалығытын бұла боларға күчімеғай. Оның бекігеті көмілі өйіқтәқ біттен. Бекі домағының көмілі өйіқтәқ. Бекі домағының болағының ол компьютерінен әрі болмата. Тұғынан түліппенінен әме көрі көші. Түліппенінен әме болағын де. Оның боланылағын көрі қон туғанаған. Онта чақылы өрімен білеген бұхайын баран қалбыт, наға чөдік ханыр байеттә Кене тұхынан кене айымнылары неген манна кейл біте де? Кейлен, мен кене түн білер әтімден жылақпын ден ағын әқпін сөптін білер ден болуды. Чүгістік алты спатақ бұд олғынан маған кене бұ бекепейдеден тұғалақтен өйдер әте. Оның бұлағаны күрік мен... Наука доктора. Наука доктора, институт директора. Бұ біте әксіліға қастырәуіт күнім айын итініне. Анан меха туғары хөргері дәріп. Оның әғір дәтілдері. Оның мен қайдары нағатын істіңдік кенін әңір кейім. Оның бұлағына бұқ бұтыр, үлдік бұтығынан сұр үйаққа деммен үңірі бұрақ бұтым бір бөлік қа. Арса қасира дейін әтеду. Оның бұлағына маңыр тоқтық қая бұттыр. Бұ кейті оның
манна барыгын денетен бир биттере. Отча билген онтон аны ылан көрөк кахыпта. Көрөк кашып билген. Жере. Отча гынан. Баягын тайны бит. Аха. Аны бу буланылабыт. Мхм. Бу көнне экранга көчтөр булуктак. Мхм. Манна көрдөп бүтүнө бу бастакы устройкага буллагына кини туһунан кылгастык суруллар. Мхм. Кимиден кылыбырганна сака суруя четебе етучу найден. Каспайт хруллар, онтан аллара түр буллана аймнылырыттан ден. Команда буллана өрүн кара кылттан төрдө төбөтө суук сити хатабын ден кини кохануттан холубурат бир бахатарды. Сылдар онна ханта канны кохантан улды бутами суруллар. Онна хан канна таксыбыт холурана жокускай бичек кетенчи отчен саллаха таксыбыт кини кеттене бит. Эн беки көрсөбөт петаратты ден кини кебахлах. Онна сирея илды бүттөрдөн аксастен. Эти курды атрибуциялык көсөп. Эм онтон буллагана аллары түстек битине. Аллары түстек битине баягантай туунан ден хала келер. Сеп, бу баягантай туунан ден салага кини туунан кемере тен кебиш бите. Кылчар. Ол бараман на буллагана бастыкынан уйбан мигалкин. Теория чылыш уюштарын. Алай ачыта. Хурия питаджер. Онтон булаллары холобура бу Николай бай деп бите бар, Галина Томская. Мен тиме барды. Мана эними бар эле. Битек нажар. Мен эми ханга хайп. Мен эренебин Егор Сарасин байганта айыр үлөтө саха поэзия теркелер кемдерге кимдер дурдук үйрөтүлдөр, ордук биринер болду. Саха поэзия тыныры сары ден аттага те үстү. Эп ону булана онтон кими ары көрдө атак бине. Варвара Потапованы чахолобур. Варвара Потапова ара сугате. Аны токолубура уақ тир боллах бутне беге хурьян кебиях бутне сеп буллади. Мана алубура жонго кордур тария. Жера. Аян кебиях битта. Варвара. Учетинде ким багарар кирен? Канны ким багарар кирен? Бу уйхат бир кордукати билет ат билетени кирден бар. Ол буллагына кирек кабилетени кашып. Регистрация ден билетени буллади. Кирекин суру жокун сеп. Улар эри буллагына ол булгучу тау. Ол бура тогорогор те кыбыстар деген жөн бар бу. Чеп белерин аттарын тектерин багыр батчон. Ол буллагына анонимна даган уру жоктор сеп. Эп бул бура кирем барам Варвара Потапова ден эти атын сурые бут. Көрдүр түнүккө бетер буллагына мына. Бу оңор ден наксаңаны эп ден нак сүрүн сири битигер аналлах териллах бит. Бата по дети бит. Он оксиортум. Все Варвара Потапова дедит. Он оңор ден баттаты бит. Отчогуна бу аярга Варвара Потапова ден таксасер. Итинде болла баллара түгер тух бар. Бу суах сирея битен хурулан тагыстабатта. Итинде бу эти курсор чепчеңне турады. Итинде болла аны эми Варвара Потаповадан катылыбыт. Потапова. Саха бейет жактара дир болак бит. Жактара дибит. Ну, хаманы халыман кылгасты көрүйөккө, эңер буллагына биле олор бут сылдырын деген сөрүйөккө. Сеп. Сеп онтон буллагына манна кени жек бүтүн себеби бетер буллагына айым нелерден ден көннөрү. Кылгасты көрүйөн кеби жек бүтүн сеп. Алары тан жети бит. Онда буллагына манна кол бура. Ан бир эмит дост ишетен билеген этерке тартканда. Чахоло урмандык кен бар, эп. Олок тугу анабытын Олохтугана бытын, барытын биле сата бытым. Догор эреллях сарынын таптал, таптал жикти табырынын ген. Хагаланар кохан барыты. Так, олохтугана бытын, барытын биле сата бытым. Сата бытым. Барытын гене ики строка болар. Догор эреллях сарынын таптал жикти табырынын ген. Догор эреллях сарынын сарынын таптал жекти табырынын жекти табырынын табырынын сеп билген болгон анаманы
урыдобут. Канык кохон уттан кахан бешеттемитин. Билеген билбеппит, онан буланы манны каалара бут. Аллары нере биттек кесеп. Кене нюксама ата хоқ болач. Онтан этендік сурьян биттек бит, не бетер боланы тен биле. Хурьянды биттек болап бутны маны биле каян кеби хэри. Каалларан кеби хэри кандады хүппетин дейм бит, оңор дейні батты бутыт. Аллары түйер кнопка бар. Тимех дейбит кнопканы. Оңор дейін тимеге баттаты бут. Чоғына боланы хайевия кене туғынан статия айылдан тақсар. Білеген бұ интернет петарийчі бұтан соғыз. Түргенлік тақсы бұтта. Тон итіндік тағыста дағаны қанына бағарар олар арсақа кейте. Тел Европа болдың, Эмекәңе болдың. Қаған бағарар болдың, күйін болдың, күніс болдың. Кейрен көрін бұланылар кеқтан. Бар-бары бұл тағыста. Варвара Потапова деген статия, Варвара Потапова сақырды. Суық сүреге кері ататын дені оқ болы. Білген болы ана қанық барар кеге, еті бейке дымақ егер көрдөң ден бұл түндік бар дүйе мұныққа. Етінде Варвара Потапова деген сұрыды да ана бұл статия бұл кейден қалар. Қалан етеге бұл хайдытыларын үші бәді қадары сақалы үскер бақты кәме өйдіңір бай күрдің. Сеге әңенден де сұлқа денеген бұл бәғіт үскетігер үші бәді тұтта, оны ол қадары ұрыты күрдің бол баққа хилдер болды бұл ақ дебатты. Құныққа дене темәк дейрі әңенлеріңді. Ота бұл мұшқа дене тұқ дей қадем бол бұтай. Өтінде ме әлбәқ тұқ Урут кемері тұтты бұтын меғап бітті. Құты өмінен кәбістем кем күрдің астаттан қайлары рәп етен кәбіс бітті. Чүс тек қабары бітті. Чүс күтіяқ. Құлы ұра күтіяқ әңінде таққан біле күліле хоғыз болады. Аны бұл антон чүс тені болғаны әлмәқе білбәт. Оған барыма жөн үксе чүс күтіяқ таққа тұта білер. Әрі ұстықтақ болатшы бастан ұрыярға. Оғынан бұран өренің қалдыққа кейі сұрыярмен қолы бұра олым нәчас ұндық сұрыяр болан қалымды. Жәрі, чоңны бігім ол тіліппенге жомытығыр күрәшілерге маңдық анамы тіліппенге күрдірі қаде? Бастан болағына бейгі домоқ тені Яндексынан дұу, Гуглынан дұу болан ұлады? Жәрі, бұл мен Яндексті Гуглды бар, Яндекс баттыққа. Оны бола бұл көрдүйірбер ұрыябын бейке домақтен. Көрдүйірге бейке домақтен сұрыйдың, дефиғенген соқ сұрылдар. Домақ. Оны көрдөйден баттан көбеған. Бұл тақан кәлі бейке домақ, бұл бейке домақтен сірге кейірдің. Бұл солталақ үз қоғаннары сомағы домақтар онына сытаталар құмұрыныктары, кем бағар бұт олардар қиықтақ. Сақатылынан білеген 211 статия бар. Дейін жа қағыланына манна өте білеген қалан күрдір бүтін күрдік. Үлілен керім деп барықтап. Ағаяқ мүнеден рәт түгер 210 статия бар әті болағына. Білеген 211 болан қалына деп білеген Варвара Потапова тұғынан сұрыйды бұт. Тұлылар балалар де. Тұл ғолта түйінеген тұл тұхынан бұлыққа қап болады бітті, кейері тұхынан бол баққа. Түті, бігі бастан, мен тағыл үрбітігер әметіне тұқыда. Бұджығынан болағына, тәхақа кейті үксін өз қоғанын тұттары күннағына төбетігер нөтчалы өз қоғаны кейдер. Әңгебет ұнық болағады. Құрып кейнеттен, кейнеттен Өз қоғаны тұттары қандыңдағаны, нөтчелі өз қоғаны бастан әйбігір көлім күнір, онтан жаға қалғыны көрдігін. Оны болатын ұрықтыр тұл бастан, тұрыры тұл бастан, нөтчеліні қақалы етәлілер. Ұрықтыр болатын бұланылалар ол өйдірі, долағы өйдіріттен ұрықтыр бұл баттар. Бұл бадықтан тәуін нөтчелі
саха омогунеген коханнара кирелдер. Оны тона мукторес коханнара ме кирехтерин сөп диен. Оган ман билден турар ахалы тыл бастанмыт. Олабыра эбихеха былырын бир кыз шой байдык керей тохтарын келдерте абидеде. Тыл бастан. Бәді ол білер интересер кере бі дейді тұғы керей тылын. Оның болғаны керей өз қоғаннырын құрый бұд, оның ол тақылы тыл бастарын бәді ақы болғаны. Бәді қайдақ өйдірінен тыл бастан бер бі дейді. Оның болық олып ұрақ кендіріме бағалары дейді. Мен тұрғы та бір тұрақ білмандық әлі әйде өремі та тұрақ кейтер көрді бүпін өқпі тағай. Жақтар дейін тұл кәнекі шөйдік тұттылар болы дейін білі. Қангері кәмге тюача, әңен жонлық әңен бұл жақтар дейін тұлы ханғар ғақтарында қайдары туара көрерінген атарқысытар күрдіқ бігеге онлық әйге болан қалбы дәттен тұм бұланы. Ой оқ дейін тұл білген тұттылы бәт жаны қолы бұр. Оның өйді бүлі әйге бүйкі домаққа керемін болабын да. Әйтіне ұрыты ғи болып бұда. Бәрі мұнда ойық тені тұта тұқтан көрек бұды. Күрдіден көрек қыне. Ойық тені бұд, оны баттаты бұд. Бүдеген етінде ойық тен ұстатия бар болғаны тақсықтақ, ұқ болғаны тұқты ұқты. Құрыйым дейді. Бұқылы бұра. Ойық тенде, бәр кеге кергенде жақтар дейін түзе туға бағарыда. Мұнда болғана ол ойық қосы ғаннақ, ойық тұғынан кепсетей бұл бұтығар жон білі өз қоғын ұрынду, хомоғы домықтыру эпитеттері дүйте әтіндік бірғатта ауыттыра баса аққы тұта. Онтон мен білі копияланылам мұн онда бірғаттағым дей. Ол бұра жон баса аққа, хен баса бұ бағалата, бекі домығы өсе бағыл келек. Ол бұра баса бұ бағалауыттарын күрді бекі домығы бағалатақтарына, Бұғатшы келдер еқтіреді. Чоғына кендер келдер біттірі үйелерге қалайды олла. Басақ кені олла үйеті оғық. Оннығы көзен қалып. Оның аяқ кейгі көштір. Оғынан барына оның күні хаджан олық сұйхан, оның маңы қалымар күні оған кәбістіктеріне? Оның құқтарын сөп. Оның құттау бар. Оғынан барын болы әлбәқ екейлер сирегер, ол сұйға түргендік көнер. Тоғыды тәққіне болғаны, сұйға келбіп болғаны кем бағарар көнерер кеқтақ. Ол бұра бұ білеген ойық тұғына нақты. Оны туғара сұйға сұрай бұд тәққіне тұтатына бұ ұлары тен бар де. Маны баттатын, оны құрыян керен бұрай қымшып. Бұ ұлары тен баттатын бұд. Бұманнық ұлары түйден тағыста дейді, ұлары түй ойық. Оны болғаны қанның бағарар, ол ұрача бұманны құрыян көрдірем дейді, ұмайынна. Әті бұ құрыддым, әтінне құрыддым нағаны аллара түгер бігергеттен әметі мәқті әқпет, ол темеғе баттатым, ачоғын әті құрый бұтым кейран қалылы бұл. Бұл Кейрен олары тені батта амырын, білетенін де барын, білетен мәкке дағаны, олары тен сөп тияқпен бағыра бар. Өте қанық пасетімге админнар ден бағалар де, өйегі бұл жаға бұл дебік кетті. Өйегі жаға бұл ден, өте Логинов тұғыттан, Араманыттан ұлбыт тұқпыт, аппыт. Жаға бұл жабеке бұл домақтырға, бекепе жаға хақалыға қас кейі бары. Қайдақ өлелігі дейі оның? Бекипедияға үспіт. Бір ол бұд Қыраға Михаил ден Америкаға олырыр. Бір ол бұд болағына бұтыр таңғылы кейпірге олыр бұда білей Москваға бар. Чүріпчеттен түрітті Герман ден кейі. Оны түм мен. Онтан бекі домаққа икі болды бұд. Бұтыр тағатыры бұй барын ол бұд. Оның ұрамы дейте Рустам Қажынкенің еккен жағай бұд. Бүйір жағыннақ кейі келбіті бітті. Бүйіребін Рустам келбітті. Оныттан білген қонның арылдан үлеледен әрін өбін. Оныттан бұрас иммунолық дегенде? Инфекционист, эпидемиология. Оныттан хақатылыңғар әме өреметтің дөшіңіна? Өрінден, оныттан бұл бекипедиябінен дағаны оныттан Әті кейбер сақаден әпшесіне тілі тілі әқпет. Оның болғаны бұл тілі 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 тілі
хаха он на тон ебене венки он на баясан на мухтартиллара интернет кирерин бу технологиял ге кирерин ге комилюхер тетелилте ол тетелилте бит ихинен улилихиджан бу тулга хайдара хистемете тихиге ох билилер биппендеммин ханиретим курук. Сахасалатан уйятчылар эңір бұттара мұманлық магистратура арылыныр әрден, екі салағы дүгерек, онында кейлеған дұғы бастықы магистратура болуаны бос қоде біттіре. Аны болла үйерегі тұғы кейхәң үйерек құрдық. Кейхәй келі пағыра болар әді, онында түн ұбодаға өлбек пағыра болар әді. Онында түн ұрындамырымен кейлі алла. Онда кейлі біттен кәпсім әппен, онан білеген түйет қасыл болла, ол бидер бидім. Онан білеген лингвистен, квалификация лақпын ден, тәйін ұрғыр көғырдыны бұн. Отсыз тоқы бұл, қолын білен ол ұсылары болу, жетті жекерген әреген түхе оны өйілләрі қолы бұр? Отсыз жекергенім өйен болла, жекергенім өйілдер, оғылырым қам төмді болар. Құрығырыттың білі ғырудақтағаны күйінен болу ғырияллар. Көмілігілер. Көмілігілер. Үттің кергенім болған әме біраз. Кенет өйір болан, манан жеріктің маген боппап болан жеріктің артамын. Кені ұслуб еңірір болан, қатшер болан. Оның кенлерге мақталлақ. Ән тұл сөбеттігер барыңды бұл, аспыттағы да білген әме ол тұл сөбеттігер барғында Илдархан еңе? Бар, бар. Илдархан еңе әндіңдер тұл сөбетті бар, оны түнді әме біл әпшественник тұрып төлеріттен кейірі әндемін, өлелі бет. Ота бұл туақы құлыр үйіп қатшеттінен ең өйен өқтаға болы деп әтір қайдақты? Әрхан оғыс болы бұғылақ, оныттан қайдақ боларын білген білбәтім. Хаңа Илдархамыт бұтыл солттатын өйден тұлы сайындарар управление дейін әтерейді. Оны болағына Рима Романа Жиркова дейін ұрқаттан әті тұлы сайындарыға опыттақ көстақты көлі жүрке. Құтын қандылар. Оның ұттан білеген бүгін әмен ұның мұнжақтан келін олырауын. Оның кенілер шөйдік, оттақты, көстәқтік, өлелі еқтірі түйдіғаны бұл қарчы күрім чекінің бұтыл бәлейдегетін үрдіктікті туқтары демен әрін әбін. Онтан, өтчай әге бұл қағалы үргітер ол туқтақ олы бұрманық қантанды қамнаған, кем кердігілден тұрар өлетігін құрдық? Қайдары есес кеттен болар бола, күндігітіндік білі бары босқы өлелілер. Бұл маңнықты бұл ұқтақ болу дегенің мен, түлімі түлі. Тоғы дейтіқіні түлінір, әлбек қатшыңен керер болды дағаны тіттірітін барды қайдары туара атын серінін сайдар еңін болан қала жоғырден. Қарчы төлемеді мейді шүге көрдік дейінді бұн сұрақ-сұрақ. Төділден тұрыр үйбе қатшы тұқтықтан адамап бұлайын. Меценаттар, спонсордар, бия мейді күрік көмілі өлілер, оруғырды чағын аймағы ғынлар еген. Жон болғым тұтынтардары бұд күрес еті бұд бейге кеметтен кемегер. Ол бұрқанды кенеге бері біттен. Әбетір бола туғары ұрығыр ноутбук енді ноғыр бері әтші бітін. Ол бейлестерін еңін бардың мәсен әттір тоқтуылар, қатшылар бола бейеғі. Тұл суалтатын білі әтші енді үгістен қадыр сағыр бітін жоннар болақтыра де. Олар боланан бұл туғы үшеді бақыла баққа олар олар. Өтіннің вилка бар. Үтчатың болағана бағылағыт күнан баран тұлы үшуенді білбен бірінен екенен болағана бәйтін білейтін жоңғы тарғатар ағығыр тиелік. Оннық бағата оқ. Екені бәдігер ұлынар әрі күрдік. Тұқ үйдақын жер, тұға оннық баға, приоритет оннық күрдік. Онтан ағыр бұл кейін жоңғы үйтәрі, үйретәрі ғынар бағата үйескүр.
Улыскай витаволаны кене технологияны билбеп болан калар. Вот эчен басапкен багылатылар ябегеннере хасбагара хастакчынлар. Онынчи бихикордыры биторен худургу, ола худургу манна кирен кыттыхар үлелир, ванна бу үлени хамнаха тухтур салай сардаганы, ванна кибетен барыттан байыттан берсе турун септахтен анын биге састакча мутугар олох тухтан калбакка биле халла анын олор бакка олох карсы суук бу технологиялары баалани хекаден анын онтун биге курдук бу оро мен кырдан сагам агуун сагар тиемен бирде бу интернете баалагы деди анын ке туга туга якшыби кыга баа аха там бара каспара хаска баалык концептин анын тулбутун бу үйеттен үйеге қалырғыр, кенчәрттен кенчәрігі бұ, керебейетінен кәқтібәкке үйдірігір. Тұқ маңы өсілілер барық тақтыр дегініңі. Оты жүгінен әлбәқ болады. Тұқ барық күнің құшып болады. Құл бұра оғы оңүттен өренер болады. Оның болағына хақа әйгетін көрдірер оңюлар бар болуықтырын сөбеті. Хақалы хаңарар оңюлар бар болуықтырын сөбеті. Хаңардар, Олбре, бо трутан атам ин университети хенен конференция иптера. Онда була ана бир чинчиячи ухуян итачи текелен кепсете. Бете чинчи ипт, онда була ана ти үйхаллара улхан кыра беттегин тахин ден үйдүбүлдери төхөбүлдери бити ден хака ухуяна була ди. Алта хаста оларко. Онда була ана үксүн болла оғылыра, оғылыра наңара адағаны. Арай, англиске де әтелілері бейді. Small, там, big, әген дейбі күрдік. Оны де дектерген, оны бұқтай, бұқантан оны көйде. Оны ол кәнеттен бірді біле күрі олыққан әген дейін әтелілері бейді. Хорға бойын өтчілі. Оны чинчиян көр біті болағына түріп біттірі, оғылырлар білі планшетка англиске тілі үйретер. Оңыны тугу оңыра көчеден бир биттер. Деп, уну олого биле баттылыларын өңнөрүнүнүн биле араңас тебекке йылуу дилерин булар. Унук кобраха калы бары бит олар кеде бөңнү кетендик огону билдерген себеп бит дияна буттак. Деп, итендик бар. Эбетер буллагына бу турута атакатан сурна бит эк нөмерлер главный редактор жүгөрүнү кулайып эппиде де туактын. Сахалы ахпаки, сахалы толку и давати. Хамай хэпка уахара хэппит яны он. Он эти хахалы агыны хайдары гына неме осколага ортаха ставы олорго киллерер. Хайдары тіне дельби хайыннарар эбите боллар. Оскола эре тыл хюметин ингерер кэхта хулубра. Кихи декергенге боллағаны біле үксін бу келбар улуктоо таа. Күннәге улуг. Күннәге нәнә. Улугун кылганнан кепсе. Аны нәрә кепсе таган. Аны буллагына биле тугу кепсе. Дирин кепсе ти җекергән егер үксүн тахсыбат тахсарын дигәннән аны курук булбат. Онтон осколан буллагына не дияләй урок булдаганны ул тугынан кепсе тиркәх тах буллагын. Аннан биле ого тыласайдар эмиллер хомуллар. Аны ти улатта суах. Осколай өбөтөгүнә. Вида сух полар, осколая вида она тыл да сух полар. Но я каян на эти орто сколы вот это тыл барбулых тахтин тебе беги меня ребят Петр. Ага, вида кустер турна хатыр курдук путтаган от хадерем я барата ир хаттар дах тух тах. Атан ир хаттар дах булых тахта булат тан ола он напол. Ам тебе хича гей хух тах пит. Ага, на что дике таган. Санан тиспете витти. Это хорошо, да? Юрий, я там анкия на то, что я не кыгырын, да курдук болон сепете. Вот он, были... Баран истаккана хэм бир туаран ухула турар. Баран арарий харки ханнары тиер буллади. Ою кейне дуча мультфильм дем буллади, вот да? Эти, эми оғылар бут хақалы, оннугу көрі верен нахтарынан жеме, оннугу көйдір ханалар этиндік бары ген. Онны үлелер жоннар ген баалар дем бат да білеген. Оғылар, эдер оғылар үлелі абиттерін үлелер көрттақ та жон бар, айнырен бағалақ та жон бар. Аха. Оны итет түгер эми ол жажин нахтык өйөн юхтақ болу дем бат да хударыстыва түттті. Ол детене хударыстыва үйле болар ден түн ұрана
Фольклор будет, и ген усрана им не будет на байбла, дивота. А андой дуну сохутар на хальбах тине. Сохутар хальбах, блин, это ген типа чехтан тахсенерельдер. Он на оротой дагана хахали бильбет арганг аптардарти мюргун батор буту нигин арастан тухтан на таран рельдерти. Эти курдук вебит сахабут жона ора оюлук мультигонран таранлар боллар. Мы курдук не андой дуга сети хилях булате. Ага, я тебе курдук амия. Ого, беги бей, бей того, бутугар, тухаты нетте де варба. Каланжа буманнык, бүгіс боланган келем бейе хакеп сәбіккер, көрдір бүккер, өстетігіл улахан мақтал. Оны тондоғаттар, күндікір ачылар бұ, оннық болуқтақ, маннық болуқтақ дейін, кихи барыта өйдерін Куранағынан колулу әрі олар баққа, оннық айдары күттіхан бұ, қалан ыңырытын өйен, сақабыттылы куяр сетімен бағылан, байытан кирен барарыгар бары күттіған көмелек болуын, илі атақ өй сана әбегінден ыңырынан бүгін беребін түміктүйбін. Онын таңқаланға бұ ұрас қарғы солы солан барын ерер кейеқі әнчіребет әрчімі бағарығын көлер беріге көрсіққа дері дауыттыр.